Jesu min le Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum, tui kiphumna a kilamdanna om hiam? Lai Siangtho sungah Jesu min bek tawh Lai Siangtho sungah Jesu min tawh bek tawh tui a kiphum khat mahmah zong om kei, Lai Siangtho siamte. A kitelna, Sawltak Lai Siangtho sungah Jesu min tawh tui a kiphum uh hi a cih pen tui sungah kiphum hi loin, Jesu min tawh Jesu sisan sungah a upna uh ciah a cihna hi ei. I Tedim Lai Siangtho ah tuiphum, tuiphum ci peuhpau mawk in, Sia Kam Kha Thang i tei a masa pen 77 kum a kihawm pen ah tuiphum ci loin baptize ci tua pen a ban hi. I Zo pau, i Zo lai, i Tedim pau ah tuiphum ci tawh ong tei uh pen a khial hi. Bang hang hiam cih leh Mangpau in technical term kici in ah, Lai Siangtho sungah amah i a mula original language pen a khiatna, pa ta